Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar duniyar tamam zedún ze honó zagar mazé añárar Rohingya koum ókkol asé, yá duniyar zedún añárar musolman ókkol asé, yá fura duniyar tamam organization, zedún world or mazé countries ókkol asé, duniyare hotá añára message dito sai. Añára e jomat ibá uggwá Rohingya jomat. Añára yián mazé ziín boiccí de así, iín fura 12 lak Rohingyattún cunida cunida basi basi óre ulamaye keram ókkol, Cékul Hadis ókkol, héndilla mastor sáb hozorot ókkol, cif madi ókkol, hed madi ókkol, dhoóñr dhoóñr decór mazé accíl de koumor murubbi ókkol, beggúnottún cuni cuni loiyóre tokriban 200 foijjonto Rohingyar cántir adde repatriationor babote báfa sinta goríbolla uggwá komiti bainde. Hé komiti ibár nam óilde RCPR. Te ibár komitir nam óilde ibá, mani mutamut kúlasa, ibár de asé kúlasa, baittat mazé óile Rohingyar uggwá pis komiti ibá. E jomat óiye kemp or mazé Rohingyare cántir sáte rakíyore, añára Rohingya koum házar bosór lóti Arkanor mazé zindigi gorí aiyír, añárattú nizor hók loiyóre, oinno koum ókkol zeéndilla niki Bormar mazé zindigi goré nizor right loiyóre, añára yó nizor right tán loiyóre Arkanot zaiyóre, keéngoríyore añára zindigi gorí faijjúm, bosobas gorí faijjúm, e hotágan añárar jomat ibár, añárar party ibár de asé moksod, añárar yián target. Añára Memanaña muáiya fataiya za, añárare forcibly displace gorí, dui kisimor plan gorí, systematically genocide, practically genocide, dui dóronor genocide gorí añárare forcibly Mount Abu giyé aijja 8 bosór, Rohingyattu aijja Mogoribottú giyé goi. Bormattún añára Naingan sáre tóngsu goijjúm de no. Añárattún ling le gorí, mathiya nese gorí, luya tamiya táki goijjé de inore, añárare diya foribó de, añára ín kúzir de. Arkanor zominor Rohingya tákiyore, aiccí de zaga yíanore, añárare bol gorí Mount Abu goijjé de yíanore, duniyare añára bisar dir. Duniyai añárar sáti táibo, añára añárar sáti táikkum, añárar fúañti Kúda táibo. Incálla añára kamiyabir dorjat foóñiccúm. Duniyaidarir añárar zedún de asé añárar koumolla, Rohingyalla, onora báfa sinta goródde asé, bekkúnore añár torfóttu yián request, añára saidde Arkan, añárare onora bidecor ikká no saiyó, añára bidec zoiya no, añára Arkanot zoiya, Allar waste añárare bidec loi zaibálla, onora mehénnot no goijjó, añárare Arkanot di beçaibálla, onora añárar fúañti mehénnot goró. Añár dec óilde Arkan, Arkanot aññí óiyi, oinno loumiyó zedún asé, un bekkúne dheén dhuakkuare bekkúnolla asé, endilla dheén dhuakkuare. Añáttu no báfa foribó, cenole yáde yáme. Meyálo mopíbu. Yágo yáme, píle píyame, mopílo lo meyáu. Añára yó uggúa zat do. Añára yó uggúa loumiyó do. Añára to terise no. Añára yó louza do. Añára yó louza to ide do. Onora báiyain zedún asó, bekkún añárare yián beki goró, bála nozore Arkanot zai fari de yián beso. Duniyar insán hísabe añára zamarattu zinda maoddura fendilla goríba. Añárar fuain suaindor elómor tamam zedún zindigi goré de keda sóro saman asbab zoriya asé, beggín añára cún cún gorí de tolla buli óre, añára nizor decór hókkan loi nizor decót zaibálla sair. British accíl de somot mazé añára Bormat accílam de yián, añára Bormar mazé de asé, mani, bekkún de asé óiye de yián tákilam de yián British government gobá añárar. Bormá de faiyé de sailé asó de na. Bormá no óibar agottí, eçe British accíl. Britishor agottí de age baccagiri accíl. Híyottor maze arekbar asté, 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 kisím kisím tokka ókkol aiyóre baade, tar baade azad faiyé de. Ziyán de asé Rengunor maze Wenji Miya Pui buli hoó, Gaiyum buli hoó, yíanor maze de asé, gare, onsai goru de maijje de, hér bútore musolman asé de no ni añárattí. Duniyar maze insán óile bekkún insán. Ere zo mani dórmo forok de. Insán dóilla gorí, tuáñra zeilla de asé, cánti babe roiyó. Añárattí yó de cánti illa buli asé no ni. Rohingya hoó de yián, Rohingya hoó de lofzó ibá Arkanor asóli bácinda óne no, iín de asé kashamsi fi nisfin nahar. Thík duijja rozottor maze bilor tarif gorá no foré, bil honó dahá diya no foré. Arkanor asóli bácinda Rohingya de yián misu mosu no zane de honikka nai. Dator bútore fiñára eddo zane. Rohingya Arkanor asól bácinda de yián. Aijja 6 macór de kemfo nirafot ói giyé goi. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. E ettefak ibá loiyóre añára zeén kemfo nirafot diye Allaye, añárar átor maze kemfore nirafot gorí faijje, e Allah ibáye sailé añárar átor dara Arkan azad óit fare incállah. E hísabe añára fura koumore hotá request gorí de, añárare onora dile jane modot goríyore, añáralla dua gorí, añárar sáñt dibolla acá gorómor. Incállah añára fura koum bekkún ettefakor sáte azadi loiyóre nizor decót zaibálla añára bekkún eçé, onora añárar jane male modot goríbolla acá gorómor. Añárare tinbar lóti ya Bangladecór mazé añárare by force loiyóre endilla zulumor sáte Bangladec duñrai de eçé sairbar óiye. Añára Bangladecór government ore, endilla UN ore, international community re, endilla Europe asé, endilla OIC Islamic country asé, ASEAN dec asé, añára hára tó hára añára decór mazé añára zaibálla, añára sai. Mog, Borma, Hindu, Borgua, e saijjar loiyóre añára ekkán beci dake maikká zukká. Añáráttu larái tarái dhoóñr endilla ekkán fáçafaçi haçahaçi dibar lla añáráttu arzu tamanna yían nái. Hári no faitté añára ikká no zaiyó. Onora fura duniyaire añí hotá zanaitó saidde, aijja añára Arkanor zominor mazé Hozorot Umor rodiyallahu taala anhur helafotor zomanar lóti musolman añára accílam de, Ruáingga accílam de. Añárar fúañti ziín duñra baindá murung accíl, e murung Arkanor zominor, Bormar zominor foóila hókdar de añárar fúañti. Eén hodún koumoré aijja Buddhist dormo olaiye jenosaid gorí, aijja añáráre tin sair bottor foijjonto Bangladecór zominor mazé añáráre rifuzi banai raikké de, ér bútottún aijja sálla lagatar 8 bosór foijjonto rifuzi añára boni así. Acá gorír onora añárar mesijoré fúniyoré joldittú joldi e Ruáinggare Arkanor zominor hókdar banai dibálla, zedún gorá foré edún goríbálla onora toiyar óiba buli añárar torfóttu onorare arz gorá zar. Zuún naki decót bidecót añára Ruáingga ókkol asó, ére zedún naki asé, añárar mazi hédmazi ókkol, éilla mainno oinno bekti ókkol, alem hozorot ókkol, walla billa talla eçé asé de ummukkur koumor fikir lla aiccé de, hono moksod lla aiccé de no. Hono ke zedún Ruáingga decót bidecór mazé asó, ibá beggún onora zedún asó, onda asé, beggún ibár mazé aijjó buli acá gorír, uno fikir moksod cúdu ekkán, ekkán óilde Arkan, Arkanor mazé añárar hók añára keéngori faiyum, añárar hókot añára keéngori zaiyum, añárar decót giyé añára keéngori zaiyum, yián olla buli óre. ကျွန်တော်တို့မှာ တခြားနိုင်ငံတွေမှာ ဘယ်လိုဆန္ဒရှိသလို ကျွန်တော်တို့မှာလည်း ကိုယ့်နိုင်ငံကို ကိုယ်လိုချင်တဲ့ဆန္ဒရှိပါတယ်။ ဒီဆန္ဒအတိုင်း ကျွန်တော်တို့ကို ယူသွားနိုင်ရင် ကျွန်တော်တို့ လူမျိုးစုကို ယူသွားနိုင်ရင် မြန်မာနိုင်ငံအတွက် အရှုံးရှိမှာမဟုတ်ဘူး၊ အမြတ်ရှိမှာ။ We call upon the international community to take decisive action